Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 17 tarík, buidbar, Septembor, 9 mac, 2025. Arkan ARSA Zazi TV News or torfóttu hóbora hóbori tuli de inor babute onora kessú no lacóri báfiyóre kessú discussion gorí añára comment box or mazé zanaiyóre aibá buli añára acá gorí. Ziyán Pendula buli hoiyóre zaga asé, yián or mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi AATD zalem ókkol uggwá mukabela óiye. Arkan Rohingya Salvation Army alhamdulillah Allah kamiyab goijjé hoóde kessú bái añáráre information ókkol diyé. Hás gorí añára Arkan Rohingya Salvation Army ra ze mukabela goijjé, e mukabelar mazé successful óiye hoóde yián, kamiyabir torof giyé hoóde yián. Añára fura Rohingya community r bútottun Arkan Rohingya Salvation Army ra dua gorón sa. Allaye taráre Allar rahmotor sáyar tola rakíyore endilla muúmicca zongore baraiyore loi zaibólla buli hár uggwá añára Rohingya community r bútottun ki gura, ki bura, ki hoicca, ki juwan, beggúnottun dua gorón sa. Arkan Rohingya Salvation Army ibá dinottú dine mukabela ókkol goríyore zadde. Onora dekór, AATD zalem ókkol nakami ódde yián tuáñra onora fúnodde. Enta cúkuriya bóut, añár Molana sáb tará halotor uore koumor hotábattá hoiyé, ar Mog bagir mutallek hotábattá hoiyé. Enta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala beggúnore jazaye khair douk, mor bái ain. Mor sáb, eçé hotá óilde ki zano ni? Ekta hotá óilde Rohingyar hók loibolla buliyóre Arkanor zominor maze lamiyóre Allah de Allar nobiye hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre ham gorón. Yián ekta hotá, yián din Islamor uore, de asé musolmanor uore foroz hísabe. E Rohingyare ze hísabe de asé zulum goijjé, genocide goijjé hísabe, yián de asé e Rohingyalla foroz hísabe, yián rasta yián ekkán. Buzó né, yián goráiyo foribó Rohingyattu. Hók fok goi, no fok goi, Rohingyattu yián goráiyo foribó. Ar ekta hotá duniyai. Duniyair uggwá law mozin diba uggwá kaida kanun asé, United Nation hoilé hoó, Umamul Muttahida hoilé hoó. Umamul Muttahidar kanun mozin gile, ibá óilde insáfor lain. Ibá óilde insáfor lain. Eçé honó bol nái. Eçé insáfor lain. Bol goríba lainó asé, lekin duniyair kaida kanun mozin zodi bol gorá foredde óile, yián de asé United Nationor kanun mozin gorá foredde. Yián dehá zadde Rohingya musolman hísabe ar Arkanor zomin yián Rohingyare loi dile de asé, azadi loi dile de asé, eçé loi doiyar honokkán faida nái. Ibá duniyabi law mozin hoidde. Eçé tarár honokkán faida nái. Tóile yián insáfor lainor uore aiyóre de asé loi don. Ekta hotá buzón né? Yián de asé dehá zadde ítarare hoóiyoré Rohingyar hók loi di no faribó. Kiyólla yián ar ekta hotá dhoóñr keñça óibo, far, hára iban teri, China. Chinare dekíle, iín bekkún dagoi. Duniyai ola dagoi. Hotá buzón né? China zaiya baiggá asé yían maze. Yar age ar wakiya ókkol añí onorare hoi funai de asé, onora bekkúne zano, fura duniyai zane, 92 nombor mamala. Buzón né? Tóile ekta hotá yián. Duniyai de asé, bol gorí loi dibo hoódde zinis yián de asé, biccác gorá no za kiyólla, ekta hotá China asé. Tóile embar sual aiyé de ki zano ni? Military hókumot loi China loi uggwá. Military China loi uggwá. Arkanor maze ehón military nái. Military ttu Arkan Mog bagi hári loi félaiye, saiye. Mog bagi hári loi félaiye. Mog bagi hoito sadde, añára Arkan yiánot, añárar accílo, tuáñra hári loito Bormaiye, Añára yián añárar dec, añárattú mariyóre loón yián añárar uore foroz, wajib, añára loi félaiyi. Te añárattú adde Mog dec bana foribó. Añára Bormar hókumotor tole no táikkum. Buzón né? Tóile zaga yián Rohingya asé, beci deri óite, duniyai age no zaille, ehón to fakka fakki zani félaiye. Moge ekcót moto hók goi, Rohingya nai, tuáñra ottú goille de, ettú goille de, hín bái añí hoile hók goi. Te hín ehón sobut, 18ta sobut loi tammai history loi saile, Rohingya dode Arkanor zominor uore nosoli koum, sobut dhoilla. Buzón né? Bein ókkolor zomanar maze tará Rohingya ókkol tarár maze mili zuli accíl de, te itará musolman hísabe de asé, hasod gorí ere dormo forot, koum forot dormo forot gorí na Moge hók hári loi félai de. Tará dilla kene nokoi accíl. Buzón né? Tóile ehón sual óiye de ki zane moulovi sáb? Militari hókumote Mogore duñraiyóre zodi arbar militari hókumot Arkanor maze aiyé de óile, Rohingyar hók loi don muckil. Rohingyare, Rohingyalla buli ore military re héddur pressure di no faribo duniyai. Ar pressure dile military no funibo. Kiyólla military fise ó baigga Cina, Cina za asé, Cina zare zikile dagoi. America, America, United Nation, Mecon, NATO, feto beggún dagoi. Buijjó né, Cina za asé de tolla. Tóile hé military Cina, Cinar fokke. Arkanore ar bazoi, military hókumote kobza gorí ore, military hókumot, mane Borma hókumot tole aile. Military hókumotore pressure diyóre de asé, Rohingyare hók zeddúr loi diya foré, eddúr loi di no faribo. Kiyólla, military Cina fokke, Cinare duniyai dhora. Buzón né? Yián ekkán. Ar ekta hottú ehón de Arkanor maze Mog bagi ókkolor kobza. Mog bagi hoódde añára yiánore al gorí añárar dec añára loi. Buzón né? Tóile sual aiyé de Rohingyar. Rohingyar ekta hottú military ye de asé no mane yó no manibo mumikka. Ar pressure di no faribo, duniyai zeddúr gora foré eddúr gorí no faribo. Tóile sual aiyé de Mog bagi. Mog bagi óiye de ba Mog bagi. Ítara hono aijjó hókumot duniyai accept no gore, sai ya. Hotá ere buzore. Duniyai aijjó accept no gore. Rohingyare ya Mogor dec hoiyóre aijjó duniyai accept no gore, zendilla Bangladec, Pakistanottú alek óiyore 1971 Ingrezi maze Bangladec hoiyóre, mane duniyai accept goijje. Héndilla aijjó Mogore accept no gore. Tóile motto sual aiyé de, Moge zodi Mogor dec banaito sádde óile Arkanore, Rohingya sual hámaha uçíbo. Zará accept goríbo Mogor dec koi, ítara sual yián hámaha aníbo. Ar Rohingya yó de asé yián hámaha añárar hók añárar diya foribó, en demand rakíbo. Tóile motto duniyaittú ki gora foribó? Mogore pressure diya foribó. Mogore di pressure di faribó yó. Mogore zeddúr pressure di faribó duniyaiye kúla damagaiye Borma military hókumotore di no faribó. Dile yó military hókumot no manibo, no manibo, no manibo. Lekin Mogottú hámaha mana foribó. Mogottú hámaha mani za foribó, Rohingyare Rohingya hoiyóre. Hotá buijjó né? Moge zetorilla hoibo hók goi, zetorilla misá hotá gorí hoibo hók goi. Hé, zetorilla goríbo gorók goi, mane killing kese gorók goi. Rohingya de hítana baat goille de, ei sei military hór, héndilla ek somot hoile uddúa. Duniyar muúntu no háribo. Ar Rohingyattu yó óde óde yá goródde nila, onti moidane yó gorót táa foribó, siyasotor faáre maze aiyóre thélat táa foribó. Zendilla yar murubbi ókkole yar age Mog loiyóre deal goijjíl. Mog loi deal goijjé de yián buzí goijjíl de. Ítara Mogor dec banai zai, ítarattú hámaha Rohingyare mani za foribó. Buijjó né? Sádi Moge no mane. No manile óde óde añára duniyar fúañti así. Duniyar maze Rohingyar mamela soler. Tuáñrare añára pressure diya táikkum. Héçe maze Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé hoiyóre arekkán sobut uçí aiccé, aró mozbut. Buijjó né? Yá aró mozbut. Buijjó né? Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé, ítara crime giya goijjé, war crime goijjé, Rohingyare en hoiyóre tuáñra sobut sáte uçí aiccé, Mogottú aró dhor ói giyé goi. Mogottú edor for ói giyé goi, Tumi Aung honodin Mogor maze zaiyóre Rohingyar loi hát no milaito. Tumi Aung ere hoilde, Rohingya ókkolottu théng tole táa foribó, holla tuli gom othó nai, uan hoilde no ne. Cida o mani ame. Cida o uan, o mani ame. Gom othó nai bo, giya ye, Tumi Aung hoilde. Aijja Tumi Aung zaiyóre, Mogor maze de asé, Rohingyar mosjid, furana mosjid, yián kúli di, Rohingya ókkole hát milar hoódde zinis yián, in ente mone hoói goitte mone hoódde no, mole za buijjó né? Te deké de Rohingyare hámaha mani za foribó. Ar Rohingya, Rohingya hoiyóre ite maniyo no faribó. Ite hoiyo no, hoile tará mari felaibo Moge. Itar uore hon musibot aiye. Ita to mone hoile uddúa, Rohingyare Rohingya hoi mainte mone hoile uddúa, tar public or sual asé tattú. Buijjó né? Ita zodi Rohingyare Rohingya hoi maille mottor, hé, óite fare public e tar uore hamla goribo. Kiyólla dekkó yar age Bangladecor maze Sheikh Mujibur Rahman ore mari felai, India loi ya gori ham goijje de tolla. Buijjó né? Iín beci lamba sual ekka asé. Háleke, duniyaiye de asé, military re pressure diyóre Rohingyar hók loi di no faribo. Pressure hín no manibo military. Arkanor maze abbar kobza goille Militarittú honódin hákkulla di no faribó. Hoóde ítattú mone zendilla hoó, ítar kanun mozin iya hoóde no né. Agor hé mozin, MOU, size of repartition, héndilla gorí goijjón de Bangladecor loi, héndilla gorí goródde no né, duniyai loi mili goijjón de, aññí hoódde no né, militariye, óto hé mozin goríbo de, 100 motto beci doggói, hín no fúnibo militariye, kiyólla ítar beci sina asé. Buijjó né, ítattú sinar bole, íte mone hoóde héndilla gorí faribó. Lekin Moge honódin no faribó. Te ahéri hotá óilde moloi sáb, Moge za asé, Mogore duniyai pressure diyóre, ar Rohingyar activist ókkole pressure diyóre, duniyai loi miliyóre, Mogore pressure diyóre, Rohingyare hók loi di faribó de. Moge 100 motto no diyum hók, no dile Mogor dec hoiyóre duniyai accept no goríbo. Sual asé, buijjó né? Moge ín siyasot ókkole buzí fare hotá ín. Tui mane yián buzí faijjí. Tui mane yián buzí fariyóre, íte aijja Mog maze zaiyóre, Rohingya ókkol loi hát milar, tuáñra eçé añárar decót tíya, ubaira hoódde, zubane hoódde, laki dile no hoór. Hotá buijjó né? Hále ke, one hoiban iya, ítattú age zaiyóre ódde Rohingya hoi manai foribó. Manai foribó. Ítattú manai foribó. Kiyólla ítare pressure diye faribó, duniyai. Duniyai pressure ítattú fúnai foribó. Noóile ítara saát diyan honódin ói no faribó. Kiyólla ítara honó hókumot no, hókumot hoiyóre aijja duniyai accept no gore. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi manile tuáñrare Mogor dec hoiyóre accept goijjón de sual asé eçé. Hotá buijjó né? Ítattú maniyó za foribó. Kiyólla Rohingyar activist ókkole duniyar fúañti mili zuli Rohingya hókolla buli ham goródde asé. Buijjó né? Ítara fitá táibo. Ítara honódin ga ga Rohingya sára Mogore Mogor dec hoiyóre accept goittó no dibó. Ar duniyar law mozin honódin endilla ói no fare. Kiyólla Rohingya uggwá tariki Arkanor uggwá tane tane zalumi, ítara dórmo forok, zat forok gorí Rohingya zulum gorédde. Yián duniyai zani félaiye, hotá buzón né? Ei ahéri hotá óilde moloi sáb, Mogore pressure diyóre Rohingyare zeddúr hók loi di faribó, militari hókumotore pressure diyóre héilla gorí honódin Rohingyare hók loi di no faribó, buijjó né? Tóile yián óilde añár buzá, aññí dekí de yián hoidde. Honó bái ende hoi faribó, íte Mogor uddúr añára de no. Mogore hona fosón gorí de no. Lekin Moge zendilla házot gorér, ín golot gorér ítara. Ítarattú Rohingyare Mogor dec banaité mane hoilé ítarattú Rohingyare Rohingya hoi manai foribó hámaha. Manai foribó. Baade manibálla buli Rohingyar activist ókkolottú duniyai loi miliyóre pressure diya tá foribó Mogore. Ar dhattú ei moidanor maze asé de Rohingyar bagor fuain hínattú marat thélat tá foribó. Dini lainottú, rasta dunuwattú thélat tá foribó. Tói Mogore tong gora foribó. Buzón né? Mogore tong goille Moge no mani no faribó, lekin militari íba gorí no faribó. Militari fise sina asé. Hotá buijjó né? Rohingyare Mogottú, Rohingyare Rohingya uggwá e decór tane tane ta lumiyo en hoiyóre manai foribó, ar duniyaiye Mogore zeddúr manai faribó, militarire eddúr manai no faribó. Mogor, buijjó né? Mogore pressure diyóre Rohingyar mosola hál gorí faribó de duniyaiye. Hotá buzón né? Yián Premier League zani fari, íte de asé, ítarar de hámaha añárattú de yián mani za foribó. Hé, toi aró de asé Rohingyare genocide goijjé hoiyóre de asé document sobut gobai sakki sáte uçí aiccé, tóile ítaralla ki boni giyói? Ítarar plan program, hé, akérotte mori fuçiyóre de asé yián bekkún borbad zaibar ottú óiye, Rohingya sob, Rohingyalla buli. Buijjó né? Etolla buli Rohingyare hátot loibolla buli saá dua. Íba sokkor loiyé de Rohingyare kúla baikka di. Hé, Rohingyare de asé, e zubane hoói añára loi zaiyum, habor nai no. Zubane hoói nile ítarallá beimani gorí faijjum, beci lamba siyar loi emi anikka Mog. Rohingyare zodi zubane hoói loi zai fari dóile, ín añára age zaiyóre zagor dile beimani gorí faijjum. En buzí ói ite át milai digói de eçé. E tumi en giya, e Mog maze, e Rohingyar murubbi ókkol loi hotá buzó né? Zodi ítattú furafuri hók dito mone hoito Rohingyare. Hé, íte age de asé elan gorí felaito. Ói Rohingya yó e decóttiya, Rohingya e decóttiya. Añára dui lak gua rokom óiyola, ítara gua mani, minority koum. Majority Rohingya, dui nombor majority. En hoiyóre te duniyare elan goittó. Zene tade hók dito mone hoito buli ore. Yián no goribo de. Yián duniyattú pressure diyóre gora foribo. Yián sára Rohingyar hók diya sára Mog baiye hono dino Mogor dec yián banai no faribo. Buijjó né? Ei akéri hotá óilde mone za, duniyaiye Mogore zeddúr Mog bagi ókkolore pressure diyóre Rohingyare hók loi di faribo, military hókumotore eddúr pressure diyóre hók loi di no faribo, buijjó né? Yián óilde hók hotá. Te iín bekkún íte moksód loiyóre asé, Mog no zaiyóre, tumi ar nize baze Mog no zai, Rohingyar murubbi ókkole hát miladde. Hotá buijjó né? Ei ji, cúkran, assalamu alaikum.